Gayana Sedulayeva eñ aktual meselelerni ve bizim milletimiz içün müim vaqialar aqqında musafirnen beraber söz yürsetecekmiz. İşğalciler mahkemesi qırımtatarlarğa nisbeten uydurılğan davanı baqmağa devam etti. Ükümet siyasiy mabüslerge er yıllıq yardım maddiy berecek. Kiriş-çıqış noqtalarınıñ abadanlaştıruvına Qırımdaki Ukraina prezidentiniñ temsilciligi qol tuta. Ve yayınımızğa qoşulğanlarnı epsilerini selâmlayım. Bizim musafirimiz Gayana Yüksel, Milliy Meclis azası. Hoş keldiñiz, Gayana hanım. Sağ oluñız, hayırlı aqşamlar. Ve başlarmız bu milletimiznen bağlı. Aslında, mına, qırımtatarlarğa nisbeten davalar devam ete. Rostov-na-Donu şeerindeki arbiy mahkemesinde keçken oturışuvında bizim vatandaşımız fotoresim çekmege tırıştı, amma politsiya hadimleri onı red etmege başladı. Bugün Rusiyede ekinci Bağçasaray gruppası denilgen işi baqılamaqta. Keliñiz baqayıq. Menim adım Ablayev Abdurahim. Bugün biz Rostov-na-Donu şeerindeki Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde bulunamız. Mahkeme ketişatını beklegen vaqıtta bir qaç araba kelip çıqtı. Men foto ve video çekmege başladım. Menim yanıma qanun qorucı organlarınıñ temsilcileri kelip, Foto yapmağa yasaq ettiler. Meni maşnağa oturtmağa davet ettiler, ne sebepten ile bir kimse añlatmadı. Çıqarılğan malümatnı olar anda da ala bilir edi. Şu vaqıt cemaat yanıma kelip, şahsiy malümatlarnı tamam bu yerde almağa imkân bar dep añlattılar. Politsiya hadimi eger de fotolar içtimaiy ağlarğa tüşse, demek onı politsiyağa tapşırar dep qayd etti. Ukrainalı ombudsmen Lüdmila Denisova Ermenistan, Romaniya ve Belarus elçihanelerini, mahkemelerni ziyaret etmege çağırdı. Mahkemede qırımtatarlarğa manasız ve qanunsız davalar devam ettirgeni aqqında qayd etti. Ermenistan, Romaniya ve Beyaz Rusiyeniñ diplomatik korpusını sözde qanunsız Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlanğan Ukraina vatandaşlarınıñ aqları ve qanuniy menfaatları qorçalamağa çağıram. Er kün maña tecavuzcı Rusiye devletindeki penitentsiar müessiselerinde tutulğan Ukraina vatandaşları aqlarınıñ bozuvları aqqında şikâyetler kele. Bu sebepten diplomatik temsilcilerine Ukraina vatandaşları aqlarınıñ riayet etmesi boyunca obyektiv nezaretni teşkil etmege ricamnen muracaat etem. Ayrıca, sanki dersiñ qanunsız Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası bar olğanında qabaatlanğan Ukraina vatandaşlarına qarşı mahkeme oturışuvına kelmege çağıram. Gayana hanım, körgenimiz kibi, Rostovda davalar devam ete, em de bugün de bugün olarnı çıqarmağa da yasaq eteler, bu Rusiye politsiya hadimleri. Bu yañı bir usul? Yoq, yañı bir usul degil. Rusiyeniñ her bir, Rusiyede er bir taraftan baqqanda, bu siyasiy protsesslerge, cinaiy protsesslerge, uquqiy protsesslerge, er bir taraftan böyle qanun çiğnemesi, Qanunğa qarşı areketler bar ve eger er angi bir davayı alsañ, anda bir çoq hatalar, yani kerek olsa devlet tarafından, kerek olsa mahkeme tarafından körüne. Bu yeni bir usul degil, anda aslında anda ketken insanlarnen, bizim vatandaşlarnen ve onlardan çoqsu qadınlarnen laf ete edik. Deyler ki, andaki insanlar şaşıp qalalar, bu qırımtatarlarnıñ cinaiy davaları alıp varıla ve bu qadar insan, bu qadar destek, bu qadar diqqat andaki insanlar içün şaşırtıcı bir şey. Ve andaki insanlar, şimdi men hakimleri aytmayım, sıradan çalışqanlarnı mahkemelerde olsun, polisler olsun, añlaylar, bu tutuqlanğan insanlar asla ve asla terroristler degil. Kelgen de insanlar, onlar da terroristler degil, amma elinden bir şey kelmey. Onıñ içün bu yine yeni bir basqı ve andaki mından anda cemaatların destegine qarşı bir usul dep körmege Çünki mümkün. aslında eger de Rusiyeni baqsaq, anda çoq az körüne ki, yani adamlar böyle bir Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası olğanlarını Dava keçkende, aslında, adamlarnıñ iştiragını, adiy adiy adamlarnıñ iştiragını körmege körünmey. Bu taraftan, yarımadadan Rusiyege vatandaşlarımız yol alıp, böyle destek köstermege tırışalar. Bizler ise Kiyevde bunı köstermege tırışamız ve aydınlatmaq içün. Bu yeterlimi, bu qanunlar siyasiy mabüslerni qorçalamaq içün? Bilesizmi, bu siyasiy mabuslarnı qorçalamaq içün iç bir şey yeterli degil. Bu siyasiy mabuslar serbest bıraq olmağaçe iç bir şey yeterli degil. Çünki bu insan suçsuz bir şekilde tutuqlansa ve onıñ üstüne böyle cinaiy dava açılsa, bu, bunı toqtatmaq kerek, insanı serbest bıraqmaq kerek. O netice, yahşı bir netice olur. Amma bu dava içerisinde bütün usullar, bütün destekler, bütün diqqatlar, Küçük, büyük, onlar pek müim. Onıñ içün iç bir şekilde bunı bıraqmayıp da devam etmemiz kerek. Bu cinaiy davalar aqqında Rusiyada ayttıñız, Elvina hanım. Aqiqaten, Rusiyada tek Qırımda degil, bir çoq bölgelerde, musulmanların yaşadığı bölgelerde, kerek olsun, şey, olsun Tatarstan, Başkorkostan, kerek olsa Kavkasiyada bu tür cinaiy davalar alıp varıla. İnsanlar suçlana, insanlar umumiy böyle uzun vadeli cezalarnı alalar, umumiy saysan anda 200 yıl, 230 yıl, epsini qoşsañ. Amma Rusiyada em devlet, em media buna mümkün olduğu qadar ile az diqqatnı ayırmağa tırışa, siz köresiñiz. Amma endi media alsaq, aslında o, Rusiye nezaretinde, Kremlge çalışqan soyları, Ebet, çünki çoqsu propaganda, bir qaç tanesi liberalnıy dep sayamız onlarnı, amma liberalnıy altında gene devletin menfaatlarını qorçalağan soyları közleri, çoq. Qolları körüne. Ebet, amma bu, bu yerlerde bizim destegimiz pek müim. Bu insanlarğa bu pek kerek. Çünki apaqaylarnen, analarnen, yanındaki olğan avokatlarnen laf etemiz, mında diqqat, içinde, Qırımın içinde diqqat, tışardan diqqat pek müim ve biz bu işimizge devam etmelimiz. Denisova, aslında Belorusiye, Ermeniya, Romaniya elçihanelerine qoşulmağa davet etti. Eger de böyle baqsaq, anda tek Ukraina elçisi iştirak ete. Ne sebep ile diger devletniñ elçileri iştirak etmeyler? Diqqatnı çekmek içün, Ukraina bu vatandaşlar, şu anda Rusiyada olğan vatandaşlar, Qırımdan çıqartılğan onlar Ukraina vatandaşları ve diger ülkelerni, eski sovetlerin olsun, bu Rusiyanen işbirligini yapan, Rusiya ile ilişkilerni alıp varğan, munasebetlerni alıp varğan devletlerniñ diqqatını çekmek içün. Anda Beyaz Rusiye, Ermenistan, diger ülkelerniñ temsilcileri olsa ve bu cinaiy davalar nasıl alıp varıla körse, iç de zarar olmaz. Men bilesem, tek onlar degil, dışarıdan da kelgen insanlar olsa, doğru aytasıñız, tek Ukraina konsulısı degil, ya da Ukrainayı temsil etken devlet adamları ve advokatları degil, diger adamlar da olsa, pek yahşı olur edi. Onıñ içün doğru adım, yanına başqalarnı çekmege, yanına çağırmağa ve köstertmege, bu işler nasıl qanunsız bir şekilde yürsetile. Ve bu destek köstergeni aqqında söz yürsetkende, mına ükümet siyasiy mabüslerniñ qorantalarına maddiy yardımnen temin etecegini qayd etti. Bu yardım er sene bermege közde tutula. Keliñiz baqayıq. Cemaat ya da siyasiy faaliyeti içün Ukrainanıñ vaqtınca işğal etilgen territoriyalarında ve ya da Rusiye territoriyalarında qanunsız silâlı teşkilâtlar esirliginden azat etilgen şahıslar, bundan ğayrı, alâ daa esirlikte bulunğanlarnıñ aqrabaları, şimdiki kibi tek bir kere degil de, er yıl para yardımını alacaq. Aslında bu para berilmesi keçken sene berilgen edi. Keçken sene başlandı, 100 biñ grivna qoranta başı. Şimdi bu kelecek paralar aqqında siziñ malümatıñız barmı? Ne qadar olacaq? Tam raqamı da belli degil, ya da belli, bizim haberimiz yoq, amma ne qadar olsa olsun, belki 150 de olsa, kene de, baqıñız, bu paralar gene yeterli degil. İnsan, siyasiy mabus Qırımğa, Qırımda oturğanda bu bir vaziyet, tışarğa çıqartılğanda bam-başqa bir vaziyet, çünki yol masraflarını, andaki mahkeme masraflarını saysañız, advokatlarnıñ masraflarını qoşsañız, o balaban bir raqam. Bu, onlarnı raatlatmaq içün bir raqamdır. Pek müim, pek kerekli, amma kene de bu bütün masraflarnı qapatmağan. Bir de üstüne alıñız, bu insanlar episi qoranta başı. Onlar hapiske atalar, qoranta, demek ki, başsız, yani gelir ketiren, bu qoranta ayaqta tutan aqaysız qala. Onıñ içün em qorantağa yaşamaq kerek, balalarnı büyütmek kerek. İyi ki, cemaatın yardımı bar, cemaat bu. vaziyette, tabiy ki, tarafsız qalmay ve yardım Amma bu etmege. devletten yardım, tekrar bir olsa da, Ukraina sizlerni unutmadı degenden ibarettir da. Kibi, kibi bir şey. Anda keçken sene şöyle bir lafı bar edi, em maddiy destek, em maneviy destek. Maneviy destek, bu insanlarnı siyasiy mabus olaraq tanıması pek müim olur edi Ukraina tarafından. Elbette, bu bir şekilde, yani Ukrainanıñ bağı, Qırımdaki olğan insanlarnen bağı, amma aytqanım kibi, A bu bütün. siyasiy mabüslerniñ tanıması, bu keçken yıllarda muzakere etilgen edi. Ebet. Şimdi devamı? Şimdi devamı kele, añladığımız qadarıyla, çünki anda çoq uquqiy incelikler bar. Bir çoq şeyler aytıldı. Bir taraftan tanımaq kerek, diger taraftan nasıl olacaq bu iş, onlara zarar kelermi, kelmezmi? Meselâ, bu mabusların qorantaları mıtlaqa tanıması kerek, bizim içün bu pek müim dep aytalar. Mında bu işlerge baqalar, amma media saasında, media qonuşmalarda ve çıqışlarda bu insanlar siyasiy mabuslar olaraq tanındı. Şimdi bunlarnı devlet tarafından da aynı şekilde tanımaq pek müim. Nasıl bilesiñiz, devletimiz tez vaqıt içinde bu meseleni çezer ya da böyle bir aynı oyunlar da ola bilir? Menim ümüdim bar, tez vaqıtta çezilir, çünki bu yeni ükümette Qırım, Qırımnen sorumlu insanlar az sayıda. Baqıñız, Qırımğa baqan bir qaç tane bünye bar, struktura bar. Bu strukturanıñ içinde Qırım meselesini bilgen, Qırımnen oğraşqan, aqiqaten Uzun yıllar devamında olğan insanlar bar ve men bilesem, bunlar çünki bu problemanı dışarıdan degil, içinden bileler. Onıñ içün bunı bir an önce çezmek kerek. Zaten söyledikleri şeyler em strategiya meselesi, em bu devlet tarafından kerekli işlemlerin qolaylaştırması, bu siyasiy mabuslarnen çalışması qolay olacaq, dep aytıldı. Men bilesem, eñ yaqın vaqıtta bunı çezmek kerek. Daa bir sual, bu siyasiy mabüsler degende, aslında bu insanlarnıñ qaytarılması aqqında da söz yürsetile, bu Zelenskiyniñ ilân etilgen deñişmeler dep aytılğan edi. Siz nasıl bilesiñiz, yaqın vaqıtta olurmı ya da bu mesele uzattır? Norman şeklinden, norman körüşüvden soñ devam eter. Bu mesele tamamen gizli bir şekilde alıp barıla, ne avokatlar, ne siyasetçiler, ne devlette çalışqan insanlar bunıñ aqqında bilgi bermeyler. Daa doğrusı, qorantalar özler, yani olsun ana-babalar, olsun apaqaylar, balalar bunı bilmeyler. Bir taraftan bunı añlaysıñ, çünki bu tür şeyler böyle tantanalı bir şekilde, er kesin bilip da, qonuşıp da, mediada kösterip da, Yapılmaz. Bu aslında eger yapıla ve böyle bir şekilde yapıla, bu normal bir şey. Tek qorqum, anda kene de olmasın, qırımtatarlaran böyle, qırımtatarlar çette qalsın. Çünki deñişüv sırasında qırımtatarların olması pek müim. 115 kişi Qırımda siyasiy mapus, onların arasında 87 qırımtatar. Yani daa ne aytacaqmız, nasıl baqacaqmız bu meseleye? Resmen bir işğalci devlet kökenli halqqa qarşı bir saldırı yapa ve Ukraina bir şeyler yapsa, birinci nevbette bu insanları köz ögünde tutmalıdır. İnşallah, közde tutacaqlar. Mına, sıñırına keçkende, Qırımdaki Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilcisi qıta ve işğal etilgen Qırım arasında kiriş-çıqış noqtalarınıñ abadanlaştırıluvına qol tuta. Bunen beraber, memuriy hızmet köstergen merkez de yerleştirildi. Bu aqta malümatnı Zelenskıynıñ daimiy temsilcisi Anton Korineviç bildirdi. Keliñiz onı diñleyik. Temsilcilik kiriş-çıqış noqtasınıñ abadanlaştırıluvına qol tutmağa azır, lâkin anda malümatnı qorçalav seviyesi temin etilmeli. Tek kerekli vesiqalarnı bermek-almaq maqsadınen memuriy sıñırnı keçken qırımlılar bunı tam kiriş-çıqış noqtasında yapmaq çaresi olacaq. Bundan ğayrı, biz kiriş-çıqış noqtasında kerekli servis zonasınıñ qurulmasına qol tutamız. O, qırımlılarğa bütün kerekli şeyler, apteka, para deñiştirilüvi noqtası, ana ve bala odası, qavehane, yahşı ayaqyollar, avtostantsiya, bütün kerekli mallarnen tükânlar ibaret olacaq. Lena hanım, siz aslında nasıl baqasıñız, anda endi deñişmeler keçti, em de merkez quruldı. Bilesizmi, men bu mesele aqqında bir qaç sefer öz düşüncelerimi aqtardım. Yani bir taraftan quvanamız, çünki bu kerekli şeyler. Aqiqaten biz keçken sene anda bir heyetnen, Mustafa ağa başımızda edi, bir heyetnen anda bardıq ve kördik. Aqiqaten insanlar pek zor şartlarda em çalışalar, em sıñırnı keçeler. Yol yoq, ışıq, elektrik yoq, böyle, bilesiñiz. İç olmağanda, atta ayaqyol yoqtır. Ebet, orası çöl, suvuq, yeller ese, yani insanlar pek zor bir şekilde oraları keçeler ve böyle bir şekilde abadanlaştıruv da şeyni iyi olması, bu pek müimdir, pek müimdir. Çünki Bu insanlar bizim insanlar, insanlar raat keçseler, özün aqqında böyle düşüncelerni körseler, özün aqqında devletin iyi baqışını tuysalar, bu pek quvançlı bir şeydir. Diger taraftan, diger taraftan, şahsen men, o andaki bu binaların, bu kerekli işlemlerin yaqın zamanda kerekli olmağanına ümüt etem, çünki orası bir sıñır degil, bu suniy sıñır. Bu suniy bir şekilde yapılğan bir duvar, Ukraina bölgeleriniñ arasında ve eñ yaqın zamanda andaki qalğan binalar başqa bir maqsadnen qullanılır dep ümüt etem. Belki GAİ turacaq anda, belki insanlarğa bir kahvehane yolda olaraq şey açılır orası. Öyle bir ümüdim bar içimde. Tabiy ki, men bilem, bu büyük ümütlar, büyük istekler, epimizin büyük istekleri. Şimdilik vaqtınca kerekli şeyler, dep Amma tüşünem. bazı insanlar aytalar ki, aslında anda qurmağa kerekmey. Çünki eger de böyle bir duvar olsa, demek, qıta yarımadadan ayırıldı, dep tanıylar. Bazı böyle fikirler de bar. Ebet. Siz buna nasıl baqasıñız? Ebet, işitemiz bu fikirlerni. Çoq fikirler bar. Bazıları deyler, bizge ne, bizge sadece komfortlu bir şekilde kelip ketmek lazım, onı baqamız. Bazıları deyler, madem bu qadar qalıcı binaları anda quralar, demek ki, Ukraina burayı sıñır mı olaraq kördi, Qırımdan vazgeçtimi? Ne olsa olsun, devlet seviyesinde, uquqiy seviyesinde, uquqiy sayısında, saada Qırım Ukraina olaraq qala, Ukraina Qırımdan vazgeçmey ve o binalarnı şimdilik kerekli amacnen qullanmaq lazım. Anda insanlar aqiqaten raat bir şekilde orayı keçsinler, tez keçsinler, böyle zorluqlarnı körmeden, çekmeden, çünki balalarnen keçeler, yüknen keçeler. Anda, bilesiñiz, gençler, qart insanlar bu sıñırnı afsus ki, keçmek mecburlar. Şimdilik böyle qullansın, amma kene de umutlarımız eñ yaqın zamanda orası kereksiz bir şekilde qalsın. Biz, elbette, Qırım Ukraina dep sayamız, amma diger bir teşkilâtlar buna qarşı çıqalar. Mına, Rusiye telükesizlik boyunca komitetiniñ yolbaşçısı Piskarev qayd etkenine köre, Apple Qırım ve Aqyar Rusiye devletine ait olğanını kösterdi. Rusiye propagandalı kütleviy matbuat vastalarınıñ diñleyik. Apple kompaniyasınıñ temsilcileri, telükesizlik sualleri ve qabarcılıqqa qarşı çalışqan Devlet duması komitetiniñ başı Vasiliy Piskarev ile çarşenbe künü keçken körüşüvde öz produktlarına deñişmeler kirsetkeni aqqında bildirdiler. Apple Rusiye Anayasasına binaen Qırım ve Aqyar şeerleriniñ coğrafiya adlarına deñişmeler kirsetti, dep Piskarev jurnalistlerge ayttı. Bizler teşkerdik ki, kerçekten de öylemi? Eger de işğal etilgen Qırımda bulunıp ve anda Apple haritasına baqsaq, kerçekten de yarımada Rusiye devletine kire dep tanıla. Eger de Kiyevden olıp Applege kirsek, anda aslı da nasıl devletke ait olğanını kösterilmey. Aynı böyle vaziyet em de Çehiyada, anda bizim mühbirlerimiz kirip tırıştılar, amma böyle bir neticelerge kirdik ve kördik. Gayana hanım, ne sebep ile endi bu ecnebiy memleketler Qırımnı Rusiyege ait olğanını Bilesizmi, tanımağa isteyler? Men bu vaziyetni teşkermedim, amma kene de maña bir kommunikatsiyanıñ eksikligi dep körüne. Çünki bu tür olaylar, bu tür vaqialar eskiden de oldı. Büyük gazeta, Batıda çıqqan, Türkiyede çıqqan, ondan soñra diger büyük şirketler ara-sıra Qırımnı Rusiye olaraq köstereler, ondan soñra onlarnen, meselâ, yaqın vaqıtta Facebook bunı Aksönovnıñ profaylını tanıdı, pek tantanalı bir şekilde bunı Qırımda bildirdiler. Ve aqiqaten Facebook Qırımnı Rusiye olaraq tanıdı dep ilân ettiler. Men bilesem, mında da bir, amma soñra yazıldı ve tüzeltildi. Men bilesem, mında da kommunikatsion eksekligi, eger Apple başvuru yapılsa, amma devlet tarafından yapılsa, Ukraina devleti tarafından, men bilesem, bu mesele tüzelir. Çünki Batı dünyası ve Amerika Qoşma Ştatları Qırımnı öyle tanımadılar. Mında bir eksiklik bar, dep körem, ve yaqın vaqıtta, bir afta, on kün içinde, eger başvuru yapılsa, çezilir. Amma böyle eksiklerni yapalar teşkilâtlar, em de bu birinci kere degil. Çoqça, ekinci taraftan, Rusiye böyle bir malümatnı nezarette tutıp, er bir kütleviy matbuat vastalarında köstermege tırışalar. Ne sebep öyle Ukraina devletinden böyle nezareti yoqtır, aslında kösterilmey? Eger de Rusiye kösterse, demek, Ukraina cevap bermege tırışa. Ne sebep ile Ukraina evelden, Rusiyeden evel yapmağa tırışmay? Amma o, Rusiye, Ukraina kerekli seviyede, kerekli teşkilâtlarda, baqıñız, Birleşmiş Milletler, Avropa Parlamentosı, OBSE, diger büyük ülkelerde, er yerde Kerekli siyasiy qararlarnı çıqarttı, rezolütsiyalar, deklaratsiyalar, ondan soñra açıqlamalar, bunlar episi var. Yani bunı bilmemek mümkün degil. Demek ki, olsa, bunıñ üstüne ketmek kerek ve bunı bunı añlatmaq kerek. Rusiye zaten bunı yapacaq. Rusiyeniñ, aslında bu şaşırtacaq bir vaziyet degil. Rusiyeniñ taktikanı bilesiñiz, ta 2014 senesinde bizge aytıla edi, şimdi biraz beklemek lazım, er kes susar, er kes alışır, Qırımnı Rusiye olaraq tanırlar, mesele piter, artıq Ukraina da Qırımdan vazgeçer ve biz kerekli amacına, kerekli isteklerine ulaşırmız, dep aytıla edi. Bu, şimdiki vaqialar, o siyasetin uzantıları, değil mi, böyle devamı. Onıñ içün olsa, demek ki, oña köre kerekli reaktsiyanı, kerekli adımlarnı atmaq kerek, köstertmek kerek. Ve Apple da tarafından yapılır dep tüşünem, çünki büyük şirket, yani böyle yer altından çalışqan sahte bir şirket, uydurma bir şirket degil. Ve onlar dünya siyasetine köre, dünya Amerikanıñ pozitsiyasına köre kerekli işini alıp varalar. Bu, birinciden, bu sanktsiyanen bağlıdır. Eger de Rusiyede, Qırımda eger de şirketler olsa, bu sanktsiyalarğa irişmek kerek. Aslında, sanktsiyalarğa söz yürsetkende, böyle bir Rusiyede ya da Qırımda duyulamı bu sanktsiyalar Rusiyeniñ? Duyula. Rusiye ne qadar bunı qapatmağa tırışsa da, ne qadar zararsız olduğını kösterse, bunlar duyula. Elbette, Rusiye büyük devlet, 140 million kişi yaşay, kerekli böyle maddiy, doğa zenginlikleri var ve küçüniñ, küçlü bir bu baqımdan ülkedir. Faqat, ne qadar küçlü olsa olsun, bütün dünyada eger yaptırımlar, sanktsiyalar devam etse, bu pek tuyula. Onıñ raqamları da ortada, onlar er sene esaplana. Eñ esas köstergiçi, eñ esas köstergiçi ne bilesizmi? 2014 senesi ilân etildi Qırım, Rusiyeniñ vitrini, yani köstertme bölgesi, Köz boyamayız sanki. Ebet, örnek bölgesi olacaq. Baqıñız, mında em turizm olacaq, em kelişmeler, em güzel-güzel böyle şeyler yapılacaq. Oldumı? Altıncı sene keldi. Bu sıradan dotatsion regionı olaraq qaldı Rusiyeniñ. Bu sanktsiyaların bir devamıdır. Onıñ içün yapılmay, yoq, faydası yoq demek doğru degil. Rusiyanıñ küçü bar, amma eger sanktsiyalar devam etse, onıñ neticeleri mutlaqa. Amma eger de Zelenskıynıñ baqsaq, böyle munasebetler Rusiyenen olsa, o, Poroşenkoğa nisbetten yımşaqça. Böyle bir munasebetler, böyle bir sanki dostluq tesir etermi Qırımğa? Bu yeni ükümetten Qırım politikasını alâ da men böyle pek fazla añlamış degilim. Çünki strategiya tarafından, strategiya tarafından Qırım, Qırım, Qırımla alâqalı aynı yolnen ketemiz. Yani Qırımı Ukraina olaraq tanıymız, Qırımdaki yaşağan insanlarnı Ukraina vatandaşları olaraq tanıymız, kerekli şeylerni yapamız. Amma taktik tarafından Qırım qaytarmaq içün, Qırımdaki işlerni alıp çizmek içün nasıl işler yapılır da belli degil. Men bilesem, bu yeni ükümetke kelgen insanlar, kerek olsa Cumhurbaşqanı temsilcilikte, kerek. kerek olsa, millet vekilleriniñ arasında, devlette çalışqan, onlar eñ yaqın vaqıtta bizge bu taktikanı köstertmeliler. Çünki aqiqaten bu farqlı, eski ükümetnen taktika tarafından farqlılıq bar, strategiya tarafından farqlılıq yoqtır. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım, Milliy Meclis azası. Beş daqadan soñ yayınımıznı zaman devam etecek. Şevket Namatullayev kün devamında olıp keçken vaqialarğa yekün çekecek. Men ise 20 daqadan soñ sizlerni bu studiyada qarşılamağa azırım. Последняя колония. Как Великобритания пытается сохранить наследие имперского колониализма. Покойтесь с миром. Вслед за Франциско...